Oi. Bersih-bersih, Kak. Supaya komplek kito ini bagus. Woi, bebener, Leng. Dulu, Yai, panasin ini otak aku ni. Apo gawe pulo kau? Masak bae dak tu kau tu. Yo, yo. Cek, ah, bagus, Cek, pembantu gitu, Cek. Ah, baru ngembek dari jalur. Iyo, baru ngembek dari jalur ini. Jalur belagak-belagak tu. Iyo. Main hari wong jalur lama di banyu ledeng. Oh, takukan pulo. Ngembek rumput pakai cincin emas. Emas itu sepuan pulo. Oi, kamu dalam rumah itu rewang, yoi. Ah, dah bedingin. Oh, nak giat begawe ni. Iyo, rewang jugo kami ni. Abah, I'm home. Your son is home. Abdul Rojak. Yes. Ya Allah. Ya. Kemana? Oh, ya Allah. Abah. Salaman dulu, Abah. Sehat kau? Oh, sehat, Abah. Anak Abah. Oi, kau ini kemano bae? 5 tahun dak balik-balik ini. Ngapo kau bejalan cak ini? Ah, so, Abah, namonyo kito begawe di kapal, kenemanan oleng 5 tahun. Nah, mak itu jadi jalannyo, Bah. Oi, biaso bae, waya-waya begawe 5 tahun di kapal nak bejalan cak ini, cak ini, cak ini, cak ini. Abah kau ni 30 tahun becak, idak bejalan nak cak ini. Ini, ini, Cek. Oh, oh, stop. Oh, pasti kuat. Dari tahun 78 aku becak sampai tetep becak. Kuat.